Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Kali ini saya akan mereview lampu ya, lampu tambahan ini. Saya menggunakan lampu tambahan RTD 3 LED, 3 LED 6 watt ya, 2 buah kiri kanan saya pasang di bawah plat nomor ya. Di bawah plat nomor. Nah, ini kita malam ini review nyalanya aja ya. Kita mau reading-reading, jadi saya langsungkan ke aki, guys. Saya langsungkan ke aki. Di sini saya kasih saklar tambahan ya. Nah, nyalanya tuh seperti ini, guys. Nah, jadi ada 3 mode. Nah, mode pertama ini mode yang sangat terang ya. Ini paling terang. Nah, ini bisa dilihat seperti ini. Saya pasang di bawah biar tidak menyilaukan yang paling depan ya. Nah, ini dapat dilihat saya pasang di bawah plat nomor, jadi diluk gini, jadi nyorot jalanan, tidak membuat belolok orang ya. Kemudian yang mode kedua, matikan dulu, hidupkan lagi. Nah, ini mode 2-nya, jadi tidak seterang mode pertama ya. Jadi untuk lampu kota yoi, terus yang mode 3 itu seperti ini coy. Nah, jadi mode 3-nya itu kelip-kelip seperti ini ya, seperti lampu rotator, tapi ini bukan lampu rotator ya, soalnya warnanya putih. Ya sepertinya ya, ini saya biasa menggunakan yang mode pertama. Seperti ini, oke. Nah, ini kalau dikombinasikan dengan headlamp bawaan New Vision ya, ini seperti ini. Jadi kita gas, kita keliling-keliling kota, keliling-keliling kampung kota gundulmu ini. Nah, ini lampu jauh ya, ini lampu jauh saya. Kemudian ini lampu pendeknya, maksudnya lampu biasa standar. Nah, ini kita mau keliling malam-malam, kita coba lewat tempat yang sepi. Waduh, kita coba lewat tempat yang sepi-sepi gila nih gitu ya. Nah, ini kita coba lewat tempat yang sepi. Yo, selamat malam ya. Ini kalau saya tadi lupa salam, kalau sudah salam ya abaikan. Ini karena salam itu baik ya buat kemaslahatan ya, umat Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Lekna Motovlog, vlogger Pati Jogja. Kali ini saya berada di Pati, Jawa Tengah ya, tepatnya di Kecamatan Margoyoso, Kabupaten Pati. Nah, ini adalah pasar Bulu Manis coy. Ini pasar Bulu Manis ya ini. Nah, ini juga di sini juga ada ya, itu makanan khas Pati yang apa itu namanya, nasi gandul itu ya ada, tapi kurang hot gitu ya. Yang paling hot tuh yang di Gajah Mati sana, di Pati kotanya. Itu kan memang asalnya dari sana. Buset, ini air dari mana ini bos? Ini loh, air dari mana ini loh, nggak teli ini. Wah, ini nggak teli banget ini airnya nih. Wah, bikin Cimarun kotor ini anjir. Buset, itu depan tuh kalau kamu bisa lihat ya, ini kayak lautan ini. Bajing, ini opo iki cuk. Wah, tahu gitu saya nggak lewat sini ya. Buset. Madura lek, jalane kaya ngene kok. Ngebel. Jalannya emang seperti ini. Jadi harus pelan-pelan coy. Oke ya, back to topic. Kali ini kita mereview lampu RTD LED 6 watt
Nah ini seperti ini ya, ini sudah bentir sekali ini, kok bentir sih. Nyalanya sudah terang, ini sudah memenuhi standar nih menurut saya ini, karena emang kebutuhan saya cuma menyorot bawah ini ya, menyorot lubang-lubang di jalan ini kalau pas lagi touring malam, biar gak jeglong ya. Ini kan menambah penerangan lampu kota ya. Ini jadi jaraknya ke depan tuh kira-kira berapa ya, 10 meter ada, tapi karena ini saya masangnya agak dilo, jadi ya mungkin ini sini sana cuma 3 meter atau 4 meter ini ya. Nah jadi seperti itu. Beginilah kombinasi antara headlight New Vision dan lampu LED RTD 6 watt ya. Ini saya pasang 2 buah. Saya pasang di bawah plat nomor New Vision ya. Kan harusnya plat nomor New Vision itu ada di sini ya, di batok kepala. Tapi saya pasang di bawah. Nah, bawah dari plat nomor itu saya kasih lampu tadi, coy. Saya beli satunya itu 80 ya. 80.000. Beli 2 berarti 160 ya. Terus sama kabel-kabel, sama saklar, soket-soket itu ya total ada segituan lah ya, 160. Karena saya dapat diskon juga ini, karena belinya saya di toko langganan saya. Nah ini kita sebentar lagi menjumpai tempat yang sepinggilan ya. Ini pukul berapa ini, coy? Ini pukul berapa ini? Wah buset, gak kelihatan jam tangan elek, coy. Jam tangan murah, coy. Gak bisa menyala malam-malam. Ya wis lah, apa-apa. Wah depan ini ada sepeda, ini bahaya juga ini. Ya seperti inilah ya guys. Jadi lampunya ada 3 mode. Mode pertama itu terang, yang mode kedua itu semi terang gitu buat lampu kota, yang mode 3 itu kelip-kelip gila nih gitu ya, kayak rotator. Tapi apa ya, membahayakan juga itu kalau pas lagi ada razia, bisa ketilang gitu ya. Nah ini semburat warnanya ini ya, semburat lampunya ini bisa dilihat dari sela-sela ini ya, shock breaker saya ini, karena saya pasangnya ke bawah ya hadapnya, jadi ya begini, enggak langsung ke depan trot gila nih gitu. Saya nggak mau, karena emang butuhnya saya tuh buat menyoroti jalan ya. Kalau malam-malam gini kan lampu New Vision tuh kurang terang ya. Nah jadi pas touring malam gitu, nah itu niatan saya tuh yang lampu standarnya New Vision tuh nggak saya hidupin ya. Nah, terus saya pakai lampu jauhnya ya. Nah, karena lampu jauhnya tuh terang sekali. Problemnya tuh seperti itu. Kalau saya pakai lampu pendeknya itu yang jauh sana tuh nggak kelihatan. Tapi kalau saya pakai jauhnya itu yang dekat nggak kelihatan. Nah seperti ini ya. Ini lampu pendek. Nah ini lampu jauh. Ini yang kombinasi yang saya harapkan ya. Jadi lampu jauh plus LED RTD 6 watt tadi ya. Nah ini kombinasi ideal ini ya. Ini yang saya pengen kayak gini. Nah jadi lihat itu, jadi cukuplah jalan depan itu terang sekali ya ini. Nah ini juga lubang-lubang di jalan sangat kelihatan ini ya, sekali lagi. Jadi kalau ada mas bro yang menyarankan, wah mending awal 20 watt, wah siapa, sesuai kebutuhan saja. Lagian kalau wattnya kegedean ntar kasihan akinya ya, karena soalnya kan saya ini sudah pakai bel telolet ini ya. Jadi ntar kalau saya pakai lampu yang terlalu terang itu ntar memberatkan aki ya, karena ini injeksi. Jadi apa-apa modif tuh saya langsungkan ke akinya, seperti itu coy. Nah ini kita lewat tengah sawah ini ya. Ini malam hari pukul 7 kalau nggak salah, jam saya nggak kelihatan. Oke beginilah ya nyalanya ya, tapi ini mengganggu yang depan. Ini saya matikan saja lampu jauhnya
seperti itu guys. Untuk perawatannya ya, modif itu juga perlu perawatan ya. Itu mungkin kalau elektrik gini tuh azan bro. Oke, back to topic ya. Ini kalau masalahnya yang elektrik kayak gini tuh masalahnya ada di ketika ada hujan ya. Ketika ada hujan itu nanti biasanya ada konslet atau apa itu pada saklar. Ini juga sama ya, saklar saya ini juga tadi nggak teli gitu kan ya. Itu karena ya udah kehujanan, ini saya pasangnya udah 2 mingguan yang lalu, jadi ya begitulah, ada trouble tapi wajar lah, nggak apa-apa ya, sama sak motor nggak ada trouble-nya. Nah ini kita lurus aja, ini jalannya juga agak gelap. Ini BTW motor saya jadi ini juga bisa buat nyemprot yang gini ya, lampunya tinggi kayak gini. Nah ini kita sudah memasuki keramaian ya, di desa Kajen ini kota santri coy. Nah, jadi jangan heran Lekno ini juga santri ya, santri Bengol. Ini Masjid Agung ya, Masjid Gede Kajen, pusat sejarah Islam di sekitar kampung saya itu di situ. Oke, kita lewat sini saja, lewat dalam-dalam saja ini ceritanya. Ya ini jalan-jalan malam saja ya, ini mereview nyala ya. Sekali lagi ini saya mereview nyala lampu RTD. Nah untuk pemasangannya kemarin nggak saya record karena ribet sekali, harus pegang kamera, harus masang-masang gitu ya. Atau mungkin ntar saya fotokan saja ya tempat peletakannya. Kalau jalur kabelnya tuh standar, jadi tinggal dari lampu kan udah ada kabelnya tuh. Nah itu dibeli kabel aja, disambungin yang panjang ya. Terus setelah tersambung kita terapkan pada saklar ya. Ya jadi sistem saklar gitulah biasa. Oke seperti itu ya. Terus tempat pemasangannya ini saklar saya ada di sini, di stang, sama di bawah itu deket radiator ya, deket pompa coolant itu. Lewat ini suara. Nah oke, sekian dari saya. Lekno Motovlog, nyala lampu RTD 6 watt ya. Ini sudah terang sekali loh menurut saya ini. Oke, sekian dari saya, semoga bermanfaat dan menginspirasi. Pesan saya itu modiflah yang bijak ya. Jadi jangan ada uang gitu terus sak penake dhewe modif ngono entek duwe oke. Jadilah laki-laki yang berprogres ke depan, oke? Jadi nggak melulu harus mewah gitu ya modif itu, yang penting tuh fungsional ya. Modif itu yang penting fungsinya, jangan mengurangi fungsi, tapi kalau bisa malah menambah fungsi. Oke, sekian dari saya, Lekno Motovlog, semoga bermanfaat. Apabila Anda suka dengan video seperti ini, jangan lupa klik like, share, dan komen. Oke, Lekno Motovlog undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace out.